kawmkal ah ahi hangin ah mate, i lungsimte biakpiaknate hoihtakin ah i lungsim in, i ngaihsutna in ah i omna ciat ah pia in ah biakinn khawng i noptakin i pai theih loh hangin Pasian tawh i kizopnate le Pasian tawh i kinaihnate pen khauhpai ka sa mahmah a, lungsim patau in ah dipngekna in a na a sate ahi zongin, a dam lote ahi zongin mate, Topa in ah damna hong pia in ah i thungetnate Topa in hong dawng in ah, Pasian tawh i kizopna pen tatsat tuan lo maw? Tua mah bangin ah nupi sung mahmah ah zong pen, bang hiam cih leh khantohna pen nasiatakin ah ka mu mahmah a maw? Bang hiam cih leh, piakkhiatna mate, piakkhiatna pen nasia mahmah in ah nungkum bang, i siate khawng hong samin, nupa pa in ah hong samin an le tuite nong piak khit ban vuah, letsong ahi te ahi zongin mate a tuamtuam lapgipte khawng nong piakhia ziahziah uh a maw? Tuate mahmah ah zong pen Topa sunga i kilamthakna le i kipuahphatna le i khantohna khat maw a thakin ah ka muh tak ciangin ah, hunte sia mahmah kawmkal ah hun kikhop hunte nuamtakin zang thei kei mah taleng, i thungetna, a munmun pan i thungetnate, Pasian tawh i kizopnate pen a tatsat lohnate pen i gamtatna ah kimu thei hi cih mate ka muh tak ciangin zong nakpi takin ah tha ka ngah a, pawlpi sungah hih banga nupite tungah piakkhiatna, sepkhiatna cihte nasiatakin hong om tak ciangin ah i khantohna zong khat ka muhna khat hi cih zong hong gen nuam ing. In ah tua khit banah pen tukum pen PLM te i khanto deuh khatna bang hiam cih leh, a dangin zong khangto lo cihna hi loin mate a thaka i khantohna khat Lai Siangtho thubulphuh mate makaite in ah hong gel in ah tua pen hong gel tak ciangin ah tua i Lai Siangtho ah zong pen dena ngaino in a sim mah bangin ah, na hoih sep ding, cimtak lo ding cih mate. Tua pen a kigelkhia ahih mah bangin ah tua mah tawh kizui in ah, PLM ten pen nidangah i neihsa ahih hangin ah, a thaka mate i zat kik pen nau neite tungah nau etna maw? Nidangah bel baby shower kibawlsak mate, ahih hangin a kibawlsak nawn lo in, ahih hang tukum ciangin ah PLM te zong khangto mahmah in tua zong kizang kik in mate, nau neite bang tun va pai in ah thu va ngetsak in ah nau etna va zang thei maw? Tua zong i khantohna khat hi cih zong maw kong phawksak nuam a, nakpi takin ah thangah huaisa ing. In tua khit banah, tukum ah i Lai Siangtho tangtel pen Paul i Galatite kiangah a laikhakna hi in ah, AD kum 50 pawl khawngah mate Paul i laikhakna maw, pawlpi mite tungah a laikhakna hi in ah thu um mite i nuntak zia ding Paul i laikhakna hi in, hi thei le pen hi takah ong hi in ah i vekpi in ah mate Pasian zahtakna tawh dena Lai Siangtho a kisim khinsa ahih hangin a lian 6 a neu 1 pan 10 ciang maw sim ding in ah lunggulh mahmah ing. Topa zahtakna tawh i vek in ah ding in ah, hi takah ong simkhawm leng maw i vekpi in ah. Galati a lian 6 a neu 1. Sanggamte aw, mi khatpeuh a gamta khial a om ciangin Kha Siangtho deihna bangin a nungta note in tua a khialpa a man a, a gamtat kik theihna dingin thunem zangin na huh un. Note zong amah bangin ze-etna na tuahkhak lohna ding uh na kikem un. Thu haksa na tuah uh ciangin khat le khat na kihuh un. Tua hileh Khrist thukham a zui na hi ding uh hi. Mi khatpeuh bangmah hi lo napi-in amah thupi ngaihsut mawkmawk le amah le amah a kikhem ahi hi. A kuamah peuh in ama gamtatna ciat enkik henla, khasna ding a om le Ama gamtatna kisihsanin kisial henla, midangte tawh ki-ettehin kisial kei ta. Bang hang hiam cihleh a kuamah peuh in i gamtatna bang ciatin a gah ding hi hi. Na a mang mipa in ama neihna hoihte khempeuh zong amah a hilhpa tawh zangkhawm ta hen. Pasian a kikhem zo dingin ngaihsun kha kei un. Mi khempeuh in ama vawhnam khaici mah a kik ding hi. Mi khatpeuh in ama leitung pumpi deihna khaici a vawh leh sihna ngah dinga, Kha Siangtho deihna khaici a vawh leh Kha Siangtho tung panin nuntak tawntungna ngah ding hi. Tua ahih manin na hoih sep ding cimtak kei ni. Tung kia loin i sep leh a hun a cin ciangin thaman i ngah ding hi. Tua ahih ciangin hun hoih i ngah simin midangte tungah a hoihin i gamta dinga, a diakdiakin thu upna sungah i innkuanpihte khempeuh tungah a hoihin i gamta ding i phawk ding hi. Amen. I vekpi in a tu kik ni. Ina, tunin hih Lai Siangtho pen hoih mahmah ina, kicing mahmah hi maw. Ina hih thugenna khempeuh ah Topa ina hong kithuahpih nadingin maw, nusiang ina thungetna khat hong neihsak leh lunggulh ing ei. Thu ngen pah ni. Halleluiah. Topa Jesu Pasian, na hoihnate hong mutsakin thupha hong pia in, kote kikepsiam man hi loin Topa nong itnate kicingin ni khat khit ni khat nong kem a, tuni, 2021 PLM te hun Topa makaihna tawh, oh, halleluiah, Topa ni khat ni Topa i ciang zang thei dingin thupha nong pia. Oh, tunin Topa na mainuai ang kun na tanu Topa, oh, sianu Topa ang zangin la muk a kam a nuntaknate ang zangin, ko a za ngai mite a dingin Topa nuntakna le kilamthakna a suah theihna in thupha nong piak ding utin Jesu Pasian na min kong ngen hi. Amen. Lungdam ei le, nasia mahmah hang ei, khangto mahmah hang ina, lasate zong siam mahmah in mate, Lai Siangtho lot gente ahi zong ina, Manglai tawh hong gente ahi zongin maw, nasia thei mahmah ina, eite pen i siamnate lak dinga a pai hi lo a mate, Pasian tungah Pasian i hihna banga Pasian mai-ah Pasian it a, Pasian hong itnate thei a, Pasian hong itnate hang ina hih munah a pai i hih zawk a maw, i siamnate lak dinga pai hi lo ina, Pasian ina i hihna bangbang nga hong it a, a tate hih ciangah hong tunpih cih pen, kei bangin tuni bang pen teci panna bang tampi tak om dinga lam en e maw. Ina, bang hang hiam cihleh kum 2020 sung bang pen teci pang ding hileng i pan ding tam peuhmah e maw. I pan ding tam peuhmah. Ina, hih bangah hunte ngah ding maw cih khawng i ngaihsut tak cianga pen, kei bang bang ka ci tam maw, bang hunah ka nuntakna ang Pasian in hong la tam maw mate, cih khawng kingaihsunin bang i ci tam maw cih bekbek tawh hun a kizang to hi ina. Tuna hunte tua bangte om lo ina, hih bang ina hun nuamtak i ngahna sungah pen nakpi tak ina i hunte manpha ina, i hunte pen, i bang ci ding hia, i Pasian adingin i hihna bangbanga mate, i siamnate sit lo a, i theihnate sit lo a, i hihna bangbanga, siamin siam ta kei leng, i sepkhiatnate ah Topa i adinga i hih theih sun mate, i kizat theih sun, i Pasian adinga i kipiak theih sunah pen lungkia lo a mate, eite na i kipiakkhiatna, i sepkhiatnate pen, Pasian a it a tate i hihna hi cih mate, ken tuni ina tampi tak ina ka phawk a, Hih i Lai Siangtho i et tak ciangin ah bang ci hiam cih leh, mi khatpeuh a khial ahi zongin ah, a mawh ahi zongin ah, dan tuak khat ahi zongin mate, a om a ahih leh ci, Kha Siangtho a nei note in ah, Pasian Kha Siangtho a nei note in tua a khialnu, a khialpa tungah mate, eite in ah gensia ding, ahih kei leh phunsan ding, ahih kei leh a tuamtuam a mate, va elbawl ahi zong, va gensia ahi zong, tuate a pen i hih loh ding cih pen mate. Hih lai i Lai Siangtho sungah kimu hi. Kha Siangtho a nei eite in ah tua banga haksatna, ze-etna a tuak mite tungah i hih dan ding hong gen a, hih Lai Siangtho pen tha ka ngah peuhmah a maw. In, Kha Siangtho a neisa mite in khat veivei ei Kha Siangtho nei hang ci napi hangin mate, mi i hoih lohna khawng khat veivei kigen thei, kamsiatna khat, ze-etna khat a tuah tak ciangin ah bang hang ahi tam maw mate, a tua hang ahi tam, a tua hang ahi tam cih khawng peuh a mate, eite in i khutme khawng va kuaikuai thei e maw. Ahi hangin ah hih in ah, Paul in ah Galatinte kiangah a laikhakna ah tua bang hi lo ding hi. Eite pen a haksa a om leh note na kihuh ding, kipanpih dingin ah, lamkhial a om leh lam man ah tawnsak ding mate, a puk mite phong ding, lungkham mite lungnopna pia ding, sum le pai tawh i huh thei ahih leh huh ding, thatang tawh i panpih thei ahih leh panpih ding mate, thungetna bek tawh ahi zong i panpih thei ahih leh panpih ding cih pen hih Paul in ah a laikhakna sungah, Galatin pawlpite kiangah a laikhakna sungah kimu thei hi. In tua banga a puk mi le a khial mi khat a om tak ciangin ah, note in ah, note zong tua banga na om khak loh nadingun mate, thu ngen in ah kikem ding hi uh teh ci. Ei thu um mite khat veivei tak ciangin ah zong kithanem thei mate, zong i lungsim khawng gim in ah, i tha khawng zong dah thei, biakpiakna khawng i piak ding sang mun khat peuh ah zong pai ding in ah, i lawm i gual khat peuh tawh zong kithuah ding cih khawng ahi zong maw, ki-ut zaw thei e maw. Ahi hangin ah, tua banga i om tak ciangin ah eite pen, tua bangin om om in hi leng lam a khial, ze-etna a tuak i hih manin ah, tua bangin ah i lamkhelh loh a, ze-etna i tuah loh nadingin zong ei le ei zong kikem ding ci maw. Ei le ei zong kikem ding a, tua banga mi khat panpihna, mi khat i huhna, mi ading deihsak a i sepna mate, i hihnate khawng, tua bangin khat le khat i kihuhnate pen ci hi a nuai a maw. Khrist thukham na zuihna uh hi ci lai hi. Khrist thukham i zuihna zong hi ci na ci suk lai maw. Tua pen Khrist thukham i cih tak ciangin ah Pasian i thukham pen i zuihna ahih leh pen sephuai mahmah, septak mahmah ahihna zong ong musak maw. In ah thukham i cih tak ciangin tun hih kumpipa i thukham khat bang pen zui kei leng en bang na tuak ding mate. Meisan phiat lo ding cih thukham pen meisan va phiat in ahi leng liau tuak ding hang a mate. Ahih kei a leh tua thukham khat peuhpeuh i zuih kei a leh thongkia ding maw, dan tuak ding maw mate. Khat peuhpeuh pen i ngah loh phamawh maw. Tua ahih manin ah tuni in ah hih banga khat le khat kihuhna, kipanpihna, mi khat tungah itna i bawlna, mi khat tungah mate i sep theih zah a i huhna, i panpihnate thu um mite adingin ah Pasian deihna le Kha Siangtho a nei mite i nuntak nading le Pasian thukham i zuihna ahihnate tuni in ah, a thakin ah hih Lai Siangtho in ong gen hi maw. In ah a nuai-ah i et suk tak ciangin ah bang ci hiam cih leh, ei pen khat veivei ciangah ei le ei pen ki-en khol loin mate, mite khawng va gen mawkmawk e maw, mite i hoih lohna, mite i cin lohna, mite i siam lohna cih khawng e, va en in ah va kiko mawkmawk e, va gensia mawkmawk thei e maw. Tua bangin ah no khat le khat, no le no ki-en lopi in mite khawng tua bangin ah mawt gen lo ding hi uh teh ci mate. In ah tua bangah mawhsak mawkmawk lo ding, mite tungah mawhsakna ahi zong, gensiatna ahi zong, na neih uh a leh ei le ei ki-en, en phot dingin ah mate, ei le ei kisit phot dingin ah, tua khit tak ciangin ah mite tungah gen pan ding hi hang, ei le ei tungtawnin mate, mite en in ah, mite i mawhsak nop a leh zong, tua bangin ah ei le ei ki-en masa ding hi hang ci maw. In bang hang hiam cih leh ei kitel lopi in ah tua bangah i gamtatna in ah pen, i gamtatna bangin ah, i gamtatna bangin mate, eite in ah i at kik i ve i gamtatna. I vawh bangin ah, hi takah a kuamah peuh in ama gamtatna ciat, hi kei, i vawh bangin ah eite in ah a gat kik. Mite tungah i gamtat hoih leh eite in ah a hoih at ding a, a sia i vawh leh a sia at ding cih mate, i Lai Siangtho sungah hong hilhsuk dimdem in ah, tuni in mite adingin thupha i bawl a leh eite in thupha ngah ding a, a sia i bawl a leh a sia ngah ding maw. Tua hi in ah eite in ah, a hoih, na hoih i hih theih zahzah a, i sepnate, i bawlnate, mite adinga i kalsuanna ah mate, i lampi ah i pai khat tak ciangin zong nin them khat mate, i topna khat bek ahi zongin, i sepna i bawlnate pen i hihna ah na hoih, a hoihna khempeuh, a hoihna khempeuh i sep a leh tua pen Pasian in a deihna khat le ei tungah tua na hoih i sepna bangbang, i vawh bangin ah eite in ah a at kik ding hi hang cih maw. Hih a lian 6na sungah ka et tak ciangin ah bang thu hong gen hiam cih leh, Pasian thuhilhna a za mipa in ah ama neih a hoihnate khempeuh zangin ama a hilhpa tawh zangkhawm hen ci. Pasian in ah eite thu hong hilhna, gentehna bangin ah kamsangte ahi zongin ah, pilna siamna ahi zong mate, hong piak ahi zongin ah, siamna khat peuh ahi zongin mate, i pilna siamna hauhna Pasian hong piak thuphate khat peuhpeuh i neih tak ciangin ah tua hong pia Pasian tawh eite in ah zekkhawm a, zangkhawm a, i kalsuan khop ding. Eite i neih tuam bek hi lo in ah Pasian i hong piak ahi lam thei a, hih ka pilna pen Topa kiang pana pilna hi ci a, ama minthan nadinga zang a mate, hih ka siamna pen Topa kiang pana ka ngah hi, siamna hi ci a, Topa mangngilh lo a mate, amah tawh i zat khop ding. Neih le lam hauhnate ahi zong, sum le paite ahi zong pen ei a bek hi loin hong piapa thei a, Pasian tawh zangkhawm a, mi hehpihhuaite i huhna ahi zong, mi gentheite i piakna ahi zong mate, Pasian pen mangngilh ngei lo a, hong piapa, hong hilhpa i Pasian hi cih tel sitset a maw, i nuntakna pumpi a kipanin ah i neihsa i lamsa khempeuh pen Pasian a dingin ah a zang thei a tate i suah theih nading mimal khat ciat Topa'n thupha hong pia hen. Tua ciangin hih a nuai-ah i suk tak ciangin ah mi khat peuh in ci, eite in i vawh bang namkhai ci pen at ding hi hang ci mate. Mi khat peuh in ah, tua i vawh nam bang vawh i hiam, khaici bang en bang khaici deih a bang khaici vawh i hiam cih ciak tak ciangin ah, en kei bang khat veivei tak ciangin hih leitung ci le sa a dinga khaici a vawhte in ah leitung ci le sa hanga muanna sihna at ding hi ci mate. Hih bang pen ka ngaihsut tak ciang khat veivei hih USA gam khawngah i om tak ciangin ah mate, leitung ci le sa a dingin ah eite zong na kisem in ah sum le pai pen kideih mahmah mate. Sum le pai kideih mahmah in nasem, nasep kihahkat mahmah. In ah tua tungtawna pen khat veivei bang cianga gim in ah tawl in ah i thunget ding khawng bang pen kingen zo lo mate. In ah i i thunget zah dinga kingen zo lo, Pasian a dinga i kipiak zah dinga kipia zo lo cih khawng e. I ci le sa ding bekbek a, leitung nopsakna, leitung hauhna, lawm le gual tawh nopsakna ahi zongin, i ci le sa a ding bekbek a mate, na sem a, i buai a, i gamtat a ahih leh a tawpna ciangin ah eite in ah bang at ding i hiam cih leh sihna, mate, eite in sihna at ding hi hang ci. Tua sihna i cih pen tawntung sihna zong hi pah in ah leitung mahmah ah pen tua banga nopsakna, leitung nopsaknate i kidiah luat tak ciangin i kha a dingin ah, bangci ding, na kisem man nawn lo maw, i kha a dingin ah kibuai man nawn lo ahih manin ah tua i leitung ci le sa, i a gim i tawlna le Pasian tawh i kigamlat tak ciangin ah ei zingah thai-ah en bang piang ding, i nuntakna bangci ding cih kithei lo in ah, Pasian tawh i kigamlat tak laitakin, Pasian deihna bangah i nuntak loh laitak khat in ah i nuntakna ong bei leh pen i kha in ah koi lai mun zuan ding hiam cih leh tawntung sihna, mate, sihna, hell sungah a tung ding i hih lam tu in ah, hih takah leitung ci le sa deihna banga khaici i tuh a, leitung thu bek tawh nungta a i hih leh i kha in ah sihna ngah a, mate, eite pen vantung gam a tung lo ding i hih lam maw, hong kiphawksak ka sa a. Tua khit banah a nuai-ah i etsuk tak ciangin ah Kha Siangtho deihna banga, mate, Kha Siangtho deihna khaici a vawh le Kha Siangtho tung panin tawntung nuntakna ngah ding hi ci. Kha Siangtho deihna banga nuntakna i cih pan dina i gen teng mah zong hi pah in ah, mite a dingin ah i nuntakna ah i kizat theihna banga Pasian a dingin na hoih sepna, mate, i hih theihna banga khamangthangte a dingin ah i panpih theih zah a i panpihna, thu i ngetnate a kipanin, mate, a hoihna i sepnate ah Pasian Kha Siangtho deihna banga nuntakna hi a, tua na hoihte i sep tak ciangin ah, eite in ah ni khat khit ni khat i sepna tungtawn a, a hoih le a hoihna tawh kizui in ah, tun gentehna bangin ah company bangah, mate, na i sep tak ciangin ah i company te in ah deihna bangin i sep kei leh bangci, nai bang i lap kei leh a point hong pia, mate. Tua ciangin ah, call out ci-in ah, tua bangin ah call out zel in ah hi leng zong, mate, a tawpna ciangin ah amau company ten hong deih nawn lo ding maw. Tua bang danin ah i nasepna, i silbawlna ah zong i cih taka, na hoih taka i sep kei a leh i company ten, i tungsiahte in ah eite hong deih lo ding a maw. In ah hong khawlsak ding ahih kei leh, dan hong pia ding. Ahih kei leh sum zong en i ngah zah ding a zong ngah lo, mate, i mai mial ding. Tua banga na hoih i sepna, i sep loh manin i ngah ding thamante leitung mahmah zong en leng, nasep hoihna ah i maitang in ah, i maivak in ah, mate, i lungsim nuam in ah, i tawldam mahmah maw. Na hoih i sep loh khak tak ciangin ah, i lungsim nuam ngei lo in ah, i lungsim dah den in ei le ei va kisuang den, mate. Tua zah dong in ah na hoih sepna le na hoih lo sepna ah zong leitung ah mahmah ah zong i nuntakna i et tak ciangin ah, na hoih i sepna le na hoih i sep lohna in a lamdang, a kilamdanna le thangahna maw, tua bangin ah i mu thei a, na hoih sep ding pen cimtak lo ding hi hang ci. Na hoih sep ding cimtak het lo a, tua bangin ah i nuntak a, ahih leh a tawntung Kha Siangtho deihna banga tua bangin ah nungta a, mate, Kha Siangtho deihna banga nungta a, na hoih i sep a le i kha in tawntung nuntaknate ngah ding bek tham loin leitung mahmah ah zong tua i nasepna a hoihnate hangin ah i thaman pen lian mahmah maw, i thaman pen thupi mahmah hi ci maw. Tuni-in ah i kha a ding le i nuntakna, i leitung nuntakna ding mahmah in zong etkak leng na hoih sem a, hanciam a, sangkahte ahih leh zong, sangkahna pan ahi zongin i hihna khat peuhpeuh ah cihtakna le thumaannate i neih a, mite adingin nungta a, Pasian deihna banga i nuntak le i tawntung nuntakna mahmah ah zong eite in ah vantung gam tung dinga i kha in tawntung nuntakna ngah ding hi cih mate. In ah ken kong gen theih hi in le hi hen la. Tua ciangin ah a nuai-ah bang hiam cih leh, tua bangin ah na hoih sep ding cimtak lo in ah i om a ahih leh a hun a tun ciangin ah thaman i ngah ding hi ci. In tua i thaman ding pen tena ka gen mah bangin ah vantungah tawntung nuntakna thaman a ngah ding a tate hi hang maw. In ah tua thaman pen eite in ah tu in ah i upna sungah, Pasian i zah i muanna sungah, Pasian thu i zuihna sungah tua thaman i ngah theih nadinga Pasian thu a um a zui a tate hi hang maw. Tua i manin ah tua en tun Pasian thu um hang ci in ah tua na hoihte, mite khelhna khawng, mite hoih lohna khawng va gengen in ah Pasian thu um gige mate, mi khawng va gen siasia in ah hi leng a diakin ei nupite bang mate, mite hoih lohna, mite cin lohna khawng va gen siasia in ah hi leng hih Kha Siangtho deihna tawh na kituak lo maw. Pasian thu tawh na kituak lo in ah Pasian deihna na hi lo hi maw. Tua ahih ciangin ah eite in Pasian thu i zuih a, i up a, i muan a ahih leh bang lam, bang mun tun sawm a mate Pasian thu um hiam cih leh vantung gam tun sawm a Pasian thu a umte i hih manin ah i tun nading pen a tel sinsen a tate i hih ding. Tua a tel sinsen a tate i hih nadingah pen Pasian deihna hoihte, Pasian deihna banga nuntaknate mate, eite in nungta a maw, i lungkia het lo in ah, tun khat veivei tak ciangin ah i tate ahi zongin ah Pasian a dinga kipiaknate khat peuhpeuh ahi zongin tua bang denden cih khawng ahi zong mate kizang thei mawkmawk e maw. I kam panin ah kikhop ni bang, ni dang ah ci leng bang, ni nga ni kikhawm, sani ni kikhawm, nipi ni kikhawm. Khat veivei ciang nasem naupangte ahi zongin ah, ei zong i buai tak ciang ahi zong, i thanem tak ciang ahi zong kikhop bekbek hih cih khawng mate, i hun hih bang bekbek tawh buai cih khawng ahi zong mate kingaihsun thei zong kigen thei e maw. Ahi hangin ah tua bangin ah gen lo zaw dingin ah i hih theih, tuni a i hih theih khat, na hoih khat, Pasian a dinga a manpha, Pasian deihna khat hi i cih i theih ahih leh lungkia het lo a, i zuih tantan a, i nuntak tantan ding mate. Tua bek tham loin hih a nuai-ah bang na ci la hiam cih leh Pasian, thu upna sungah i innkuanpih khempeuh tungah a diakdiakin mate, i thu upna sungah i innkuanpih, i sanggamte tungah tua bangin ah na hoih sep ding pen cimtak lo ding hi hang ci mate. In ah upna i kibatpih i sanggam i u i naute kiangah gentehna bangin tun Jesu Pasian hihna khat thu ahi zong, ei i upna khat ahi zong mate, Jesu Pasian san a sang nai lo mite kiang khat ahi zongin ah, a sang khinsa mite kiang khat ahi zongin ah, i Pasian tunga, Pasian in ei tunga ama i a hoihna teci i pannak bek zong pen na hoih sepna khat ahihna maw cih zong hih lai munah kei ban kei i lakna le ka sanna maw. In ah en pen innkuan, hih tak munah innkuanpih, i upna sungah innkuanpihte cih thadah khat veivei tak ciangin ah, ei nupa sung na lengah mate, khat veivei tak ciangin ah na hoih sep ding, itna kilak ding cih khawng pen a ki-it a kingai a kiteng i hangin mate, khat veivei ciangah a hamsa thei e maw. In ah na hamsa thei in ah, tangthu khat zong a za ngei khin khat na om uh tam maw. Pasal khat in ah a zi a it mahmah khat nei in ah la hi kiteng hi ci. Tua le amau Pasian thupha tawh ta thum nei in ah, tua ta thum a neih tak ciangin ah a lawmpa, amau pen na hau lo khol lo ahi ve. Hau lo khol lo in ah, tua le a lawmpa in ah hauh het loh hangin ah a zi a dingin ah pen a neih sunsun tawh a neih bangbang leisak thei zel dan hi ve maw. In ah leisak zel in ah, tua tak cianga a zi in pen a leisak tak ciang, nuam thei lo e a zi pen. A lawmpan pen nei lo pipi a leisak, a hiang a zi pen nuam thei vet lo inah, ni khat bang pen puan a hoih mahmah a sak khat a lawmpan lei inah va ciahpih inah. Tua le a lawmnu na, nang hih pasal hi sam hi ve teh, hih ciang bel na hih ding hi sam mah e, ci inah. Tua le hih i puan pen a quality pen tua bang dan hi, a hoih loh dan, puan hoih nam zong hi kei cih dan khawng a e. A lawmpa i a van leisak pen a lungdam zah dingah amah na lungdam thei lo e. Tua banga om inah, tua le a lawmpa na, ni khat ni ciangin ah kei zong pen hih bang den lo ding. Ka hauh mahmah tak ciangin ah nang a dingin ah quality a hoih mahmah, puan nik le puan hoih mahmah maw, ei numeite hi leh nik le puan mah hi ven maw. Nik le puan hoih mahmah hong leisak ding hing. Bangmah lungkia ken ci inah a lawmpan tha pia inah. Tua lak tua le tua bangin pai to inah ni khat ni pen nasepna pana amah zong a khasum san tak cianga lawp mahmah inah, a zi a ciah tak cianga sa tawi khat lei inah a zi bang a thakhat thu a phawk vat ding inah lungdamsak mahmah ding ci amah zong a sa tawi khat pen pei laklak inah nuam mahmah inah va ci ai ve. A va ci a le a zi inah, nang tua hih sa tawi khat na lei pen na pasal cinna a kingaihsun na hiam? Nang bangin a pasal leitung leinuai ah kuamah dang om nawn kenteh. Sa lei inah a sawhpih ding khat, bangci di a, sathau khat ahi zong, a ci neng khat bang neng khat a lei lo inah, hih bang, hih sa khat bek bangci nek ding ci. Pai o, pai o, tua na sa kul bangman kizang kei ci inah a lawmnu'n gen gawp hi ci. Tua le a lawmpa, a lawmnu'n ah a sa sut inah a paihsak hi ci. Tua ciang a lawmpa pen nasa mahmah inah kun inah a lawmnu'n inn sung lutsan nasa mahmah in. Ahi hanga tua bang dana na a saka a om hanga pen a zi tungah itna kiam lo maw? Kiam lo inah. Tua le a lawmpa pen a pualamah nasemin pai inah hi zongin, vakin ahi zongin a om le pen a zi inah phone set ngei het lo napi in a lawmpan set kei le heh sese e. Ei bel tua dan om kei ni mate guai. Inah heh sese inah a zi inah nang vak inah phone lang set ngei lo, bangmah thu lang zasak ngei lo, hih banga na om ci inah kitawng thei zel e, tawng thei zel hi ci. Ni khat bang pen a zi heh luai cianga zong na na phuai thei zel dan hi tua kai ve. Inah tua zah donga a lawmpa tungah khut na leng na nga maw? Inah tua le, in tua le a lawmpa zong ni khat pen amah zong inah om inah a khe pen na a sa lua inah a bang cia le ka khe ci inah lawnglawng in, tua banga om. Tua le tua banga om om in a sawtna tak cianga a khe pen ong bawk inah ong bawk gol mahmah a bawk maw? Ong gol mahmah inah tua a bawk a gol mahmah tak cianga cih nading thei nawn loin la na mahmah ahi cianga ci inah sikhan ah va pai. Sikhan ah va pai inah a siavuan pan ah, aw na khe pen cancer ahi ciangin ah at loh phamawh ding hi ci. Tua le a at nading ci leng la sum a neih sunsun, a muh sunsun pen inn sunga dinga bei maw, sum le pai la nei lo ahi cianga amah zong a cih nading thei lo. Tua teng kawmkal ah siavuan pan ah atsak, atsak inah a at khit tak cianga siavuan pan ah bangbang ahi zongin ah nang pen i na lungno pen na pumpi tungah sawt lota ahih manin, hih na natna pen sawt lota ahih manin ah na pumpi tungah a lungno teng kizel mang khin inah na nuntakna pen sawt nawn lo ding hi ci a na gen e. Ciangah amah zong a zi sam inah a zi kiangah, kong it mahmah ka zi aw, ka tate tawh hoihtakin ah na na om in, naupangte zong hoihtakin ah na pattah inla, na kem in Pasian in ah hong kem ding hi. Kei pen tua bang ka hih ciangin ah ka nuntakna pen sawt nawn lo ding ahih manin ah, Pasian in ah no tawh hong omkhawm hen. Kei ka sih hangin ah ka kha pen no tawh kiangah om veve ding hi, ci-in ah a hu sangin ah a lawmpa in nusia hi ci. Tua le a lawmnu zong na sa mahmah in ah, a lawmpa pen kah cih takin ah kah kah in ah, a kah a kham mateng a mate a lawmpa luang pen gui lo in ah, tua bangin ah om in ah, tua khit tak ciang, a lungkim taka a kah khit tak ciangin ah gui in ah, tua a gui khit zawh kha nih khawng a phak tak ciangin ah a lawmpa khan ah pai hi ci. A lawmpa khan ah pai in ah, kong it mahmah ka pasal aw, nang pen pasal gina le pasal cing mahmah khat hi teh. Kei a dingin ah bangmah na neih loh hangin ah, na khempeuh a hoih in ah kei tungah nong gamta a mate, nong sepsak a, na neih sunsun in ah, na neih bangbang kei tungah nong pia a, ahi hangin ah nong pia a, ahi hangin ah na nuntak sungin ah tua nong piak nate mate, nong bawl nate hangin ah kei pen ka lungkim thei lo in ah, nong itna thei lo in, nang tungah phunna le elna bek tawh mate, ken nang tungah hong thuk kik hi ing. Nang pen mihoih mahmahte pen, mihoihte pen Pasian in zong a khangno lai ahi zong a nuntakna la baih deuh hi cih khawng ken na thei kha hi leng mate, na phawk kha hi leng, kei zong in nang tungah hong hoih man ding ing a, nang tungah zong kei ka lungdamna ahi zong nang nong itnate hoihtaka hong thuk kik man ding hi mah hi veng. Ken tuate zong na phawk kha lo ing a, tun tawlngakna munah nuamtakin ah na om in, ahi hangin ah kei na dam sungin ken tua nong bawlnate pen hong thuk kik thei lo, lungdam hong ko kik thei lo ka hih manin ah, tu-in ah lungdam hong ko le hong thuk kik hi ing maw, ci-in ah a khan ah tua bangin ah a lawmnu'n maw na na gen ahi ve. Ei, i it mahmah ci-in ah i zite tung ahi zong, i pasalte tung ahi zong mate, i tate tung ahi zong, i sanggamte tung ahi zong, i u i naute tung ahi zong in ah, tawmkhat i nuntak hun sung bang hun sung ding hiam cih kithei lo nuntakna sungah Pasian ading ahi zongin ah, i leitungah i ci le sa, i u i naute tungah, i zi i pasal i tate tungah ahi zongin, tua bang danin ah itna kikhah thei lo mate. Hih nu bangin ah a pasal a sih khit tak ciangah a pasal i bawlnate bangzah takin ah kah in ah, bangzah takin ah khitui luangin ah a khan ah a gel hangin ah a mawkna suak ta maw? Tua ahih mah bangin ah tuni-in ah eite zong Topa in hong it mahmah in ah, Pasian hong itna, Pasian eite adingin ah amah pen leitungah mihing bangin ah hong pian ma a kipanin mate, eite adingin ah na hoih hong sepsak tawntung mate, itna hong lakkhia tawntung, eite ading i nek i dawn ding a kipanin, i silh i ten ding a kipanin mate, na khempeuh a tanu tapate a kipan maw, zi hoih pasal hoihte a kipanin na khempeuh a hoih a hong sepsak i Pasian pen en itna pen bang cianga thuk i hiam mate? Tu-in ah bang cianga thuk a, bang ciangin ah en amah lungdam nadingin ah en i sem hiam? Hun a om lai-in ah mate, en zong ei hong it i Pasian tungah bangci danin ah na hoih sem ding hi hiam mate? I sep theih lai-in ah, ni a om lai tengin ah kei hong sawlpa na ka sem ding hi i cih mah bangin ah, i sep theih hun a om lai-in ah, i sep theih bangbangin ah i Pasian adingin ama hong itnate ngaihsun in ah mate, ama hong piak thuphate ngaihsun in ah i sep theih bangin ah Topa adingin ah lungkia loin na hoih semin hanciam ni cih maw, ken hong gen hing. Tua khit banah tha ka ngah mahmah lai khat ah bang om hiam cih leh, Pasian adingin ah en bangci sem thei ding cih khawng mate, khat veivei tak ciangin ah ei le ei in ah i mihing hihna tak tawh i nuntakna pilna nei lo, siamna nei lo, bangmah nei lo ci ei zongin mate, koici sem ding, thugen siam lah hi lo ahi zongin, tua bang danin en kingaihsun thei mate. Ahi hangin Pasian nasepna i cih leh Pasian deihna banga nuntak nading cih pen nam tampi tak om a, hih sungah pen pasal, hih Taden sahawm naupang khat ci ni hiam aw, pasal khat i nuntakna sungah Pasian, hih galkap pan maw, Pasian a muhsakna khat pen tha ka ngah mahmahna khat om ahi ve. In Chicago ah ci-in ah a sim kha zong om nuteh. Chicago ah pen vuk kia in ah ni khat vot mahmah in ah, vuk pen sah mahmah in ah, vot mahmah in ah, tua le tua Taden sahawm pasal khat om in ah, tua pan ah palikpa a muh tak ciangah pen palikpa kiangah, "Pu aw, vot cihtakin vot ahih manin ah tuni takin ah a lum zawk deuh nading mun khat, giah theih nading mun a om tam?" ci-in ah va dong hi ci. Tua a dot ah leh tua palikpa in ah, "A om tam, kei pen hih i leinuai ah a lum zel hi in ah, hih leinuai ah a lum zel hing, tua ahih manin ah a lum zaw deuh nading mun a om leh," ci-in ah a dong ahi ve. Tua ciang palikpa in ah, "Va pai inla, hua takah innkang khat om in," ci-in ah, "tua innkang sungah kong kiu inla hong in ah hi leteh, Johan a lian 3 a neu 16 ci-in ah gen leteh, kong hong kihon inteh," ci. Tua le amah zong tua palikpa cih mah banga va pai in ah, tua innkang ah va pai in ah, a kong mai-ah om in ah, kong hong phei in ah, Johan a lian 3 a neu 16 ci-in ah gen hi ci. Tua tak ciangah numei khat hong paikhia in ah, "Aw, hong pai o, nang hih lai-ah hong lut o," ci-in ah sam hi ci. Sam in ah tua le a sap tak ciangin ah, mei kiangah nuamtakin ah tusak in ah a lum philphel khit tak ciangin ah, "Tu-in ah na gil a kial na?" ci-in ah a dot leh, "Na gil a kial na, an na ne dia?" a cih a leh, "Ka gil bel, an a om leh ne thei mah ning, an ka nek loh zawh ni nih pha ahih ciangin, aw, an om leh tawm bang ne thei mah ning," ci-in, "Tua ahih leh hong pai o," ci-in ah an pia hi ci tua nun maw. An pia in ah tua le an a nek khit tak cianga pen, an a nek kawma a lungsim sungah Johan a lian 3 a neu 16 cih pen a khiatna thei kei tak i ngei, bang ai tam maw ci-in ah ngaihsun hi ci. Ngaihsun in ah, Johan a lian 3 a neu 16 pen kei banga gilkialte an na pia un a cihna hi inteh ci-a ngaihsun hi ci. Tua ciangah an a kham khit tak cianga tua numeinu in ah tua naupangpa kiangah, "Hong pai o, hi takah tu-in ah an na kham khit a leh, hih lai munah hong pai o, tui kisilna tui khat bawlsak in ah, kisilna tui pen lum mahmah in nuam mahmah khat ah hih lai munah kisil o, hong pai o," ci-in ah sam hi ci. Tua le amah zong pai in ah a zui in ah, tua tak cianga kisil in ah nuamtakin ah amah pen nin mahmah mate, lam gei-a tadawngsa ci nai dan mate, a om khat, tadensa hawmhawng a om khat ahih ciang a ci a sa khawng zong a kisil ngei lo, a nin mahmah khat ahih cianga amah zong lamdang sa mahmah in, hih Johan a lian 3 a neu 16 pen koi bang a cihnopna ahi dia maw, hih kei banga a nin a kihhuaite sil in cihna hi tam maw ci-in ah man ngaihsun leuleu hi ci. Tua khit tak ciang, a kisil khit tak ciangin ah, numeinu in ah sam leuleu in ah, "Tun kisil khin man ta na hih leh," ci-in ah lupna a nuam mahmah khat bawlsak in ah, "Hih lupna ah lum o," ci-in ah lumsak leuleu hi ci. Amah zong ngaihsunsun in lamdang sa mahmah in ah, paden pauh hong in ah khua a dak a leh, vukte bel kia ziahziah lai maw, kia ziahziah lai in ah, tua cianga amah pen lupna nuam takah a lum ding hi in ah, ngaihsun in ah, hih Johan a lian 3 a neu 16 pen kei banga tawldam lo mite tawldamna a pia ding cih a cihna hi inteh maw ci-in ah man tel zo vet lo hi ci. Tua banga nuamtaka tua zan ihmu in ah, tuate zingsang a thawh tak cianga pen, nupi nu in ah, "Na gil a kial leh tun an ne inla, hi takah an kilui in ah, na duh bangbang in ah ante ne in," ci-in ah an lim nono koih in ah, a nek ding an pen a kicing taka koih zihziah in amah zong ne ziahziah in ah nuamsa mahmah in ah, a kham tak ciangin ah, meigei ah tusak in ah, Johan a lian 3 a neu 16na thu na thei ngei hiam ci-in ah dong hi ci. A dot tak ciangin thei ngei keng, khatvei mahmah zong thei ngei keng. Ka theih kipatna pen hih palikpa in hong gen tak ciangin ah a thei pan hing ci. Tua ciangin ah Lai Siangtho khat muh in ah, Lai Siangtho khat a muh tak ciangin, hih Lai Siangtho, ci-in ah aman nupi nu in ah pia in ah Lai Siangtho hih sim in, hih sungah Johan a lian 3 a neu 6 ci-in, hih sungah en inla sim in ci-in ah aman zong simsak in ah, tua Lai Siangtho a sim tak ciangin ah aman, aw, Pasian in eite hong it mahmah ahih manin ah, a tapa khat bek a piak dongin ah leitung mite a it hi cih mate, Lai Siangtho ahi zongin ah Pasian i itna kammalte tua Lai Siangtho sungah maw mu in ah, amah zong tua Lai Siangtho a sim tak ciangin ah, tha ngah lua in ah tua Lai Siangtho man in ah a angah kawi in ah, Topa aw, kei bang mi gina lo, mi cing lo mi mate, nangman nong it a ci-in ah lukhitui naptui tawh ki-ap in ah, a nuntakna pen kikhel in ah pianthakna ngah hi ci. Topa in minthanna ngah ta hen. Hih palikpa i nasep dan pen i et tak ciangin ah, amah pen palik khat hi in ah, tua palik khat in ah bangci na sem thei ding, Pasian na cih khawng ahi zong mate, kei bangmah hi lo napi in ken bangci Pasian na sem thei ding ci ahi zongin mate, kingaihsun thei mate. Ahi hangin hih palikpa i nasepna khat ah tua bangmah man lo, lamgei a mate, tadawngsa khat, mi bangmah, mi sim lo khat in ah Pasian nun sunga nuntakna a ngah theih nadingin ah, tua bangin ah na hoih a sepna tungtawn un ah ama i nuntakna pen in ah Pasian muh in ah, Pasian muh lawh in ah mate, Pasian muan lawh in ah, Pasian tungah a nuntakna na kikhel hi cih mate. Tua khat ka muh tak ciang tha ngah mahmah ing. Topa in ah tua a ngai a za a tate in ah kei gen pen kicing lo ding hi mah ta leh mate, no na zak uh a na ngaih uh tak ciangin ah no a dingin ah a kicing zaw in ah Topa in hopsawn theihna le gensawn theihna hong pia ding ci-in ah maw, lam en ing ei, lungdam ei. In ah tua ciang khat hong gen lai ning ei. In hihte kong gen tak ciangin bang hiam cih leh kei ka thugen siam lo, thugen mi zong hi lo, thugenna zong kicing lo ka hih ciangin ah no a gen siam mi khat in ahi zongin mate, no i lakna ah thangahna kammal khat kammal nih, aw hi mah a mate, cih dan a mate, na lak theih ding un ah tuni in ah lunggulhna le deihna tawh hong gen hing maw. In ah tua leh eite pen mi manpha le mi thupi i hihna pen bangci dan in ah kimu hiam cih khat mate, hih tangthu tomno khat ah maw, tha ka ngahna le ka kimuhna thak khat ah maw. Papi khat in ah ta a neih phet in ah ci. Ta a neih phet in ah, tua a tapa a dinga mawtaw thak a hoih mahmah khat leisak hi ci. Tua mawtaw thak a neih a leisak a leh tua mawtaw pen, a mawtaw thak pen mawtaw buk ah koih maw. Koih in ah, tua leh kum 23, a tapa pen sang a man tak cianga a let phoih dinga a lei ve. Kum 23 sung pen tua mawtaw buk ah mawtaw koih maw. Koih in ah tua leh a tapa sang hong man ta. Hong man tak cianga a pi pai ci mai ni, a vekpi a, tua a tapa pen a ap ma in ah, a mawtaw a ap ma in ah a tapa kiangah, "Tapa aw, hih mawtaw pen bangzah man hiam?" cih, ama i man thei nuam ahih manin mate, hua a zuakna sai-ah va pai inla, bangzah man hiam cih va dong sin aw, va pai in ah va zuak sin aw ci-in ah a tapa sawl hi ci. Tua leh a tapa in ah zong a pa thu mang in ah va pai in ah a pai a leh tua a kizuakna ah a lak tak ciang a laisai, "Na mawtaw pen lui lua mahmah ahih ciangin ah na mawtaw pen 1000 bekin deih nung," ci. Tua leh a tapa zong ciah in ah a pa kiangah, "Pa aw, mawtaw pen lui lua mahmah ahih ciangin ah 1000 bekin ah deih ung," ci hi ci. Tua leh a pa'n zong, "Hi maw," ci-in ah, "Tua leh va pai leuleu inla, tua a pawng sai-ah va pai inla, a pawng sai-ah te kiangah va pai leuleu in," ci-in. Tua a pawng sai-ah va paisak leuleu in ah, A pawngsai ah a paisak leuleu tak ciang a pawngsai a ten, na mawtaw pen nak lui lua mahmah in ah, dollar 100 bekin deih ung na ci leuleu hi ve. In ah tua le mah zong lungsim neu taka va ciah leuleu in a pa kiangah, pa, mawtaw pen dollar 100 bek tawh deih uh hi, ci-in ah va gen leuleu in ah. Tua le a pa in ah, tua ahih leh, mawtaw a kilakte kiangah a lakna ah va pai inla, tua takah va paipih leuleu sin aw, a ci. Tua le amah zong a pa thu mangin va pai leuleu in ah, tua a pai tak ciang mawtaw a kilakna ah a pai tak ciangah mawtaw lakna a na khatte in ah, na mawtaw pen a laisai, na mawtaw pen hih pen a kikhot nop mahmahte ahi ve. Hihte kideih mahmah. Tu hun tak ciangin ah hih mawtawte pen ngah nading hamsa mahmah in ah, na phala leh teng khat tawh hong lei nung ci maw, dollar teng khat tawh. Ci mah zong a lungsim pen nuam lua ta maw, nuam lua a dip ka kei in ah pa kiangah a gen kal ding ngak la in va ciah in ah, pa aw, pa aw, hih mawtaw pen amau teng khat tawh na phal leh hong lei ning ci hi, ci-in amah zong a pa kiangah a gen hi ci. Tua le a pa in ah bang tawh na gen hiam cih leh, hih mah hi ka tapa, na mun ding san leh na om nading mun khatah mate, na om a ahih leh pen man nei ding cina maw. Mi khat in zong nang hong kizat na hihna mun khatah mi khat in ah hong zat theih kei a ahih leh zong lungkia pah ken maw. Lungkia pah lo ding hi teh, na om nading mun zong hi lo, hi nai lo zong hi thei. Ci, a tapa a thuhilh nopna mate. Ei khat veivei tak ciangah i lawm i gualte mai ahi zongin ah, i u i nau khat ahi zong, khat peuhpeuh mite in ah hong muhna ah bangmah in hong mu lo cih ahi zong, bangmah in hong sim lo ahi zongin, ka mun dingah hong koih lo cih ahi zongin mate. Khat veivei tak ciangin i manphatna le, ei le ei Pasian sungah i nuntakna ahi zong, i manphatna ei le ei kithei lo thei maw. I hih nading mun khawngah i om loh tak ciang, tu len tuni tak mah ei kikhawm ding, a kikhop nading munah i om kei leh a man nei lo ahi lam. Mate, Pasian i deih, Pasian a dingah a nungta a tate ahih ciangin Pasian deihna banga i nuntak la ahih leh a man nei i hih lam cih khawng mate. Tuni in ah kei mahmah zong ka nuntakna ah man nei a ka om theih, ka omna, ka man neihna pen bang mun hiam cih leh Pasian min phat a lam a, Pasian huang sungah noptaka ka om a mate, ka hih pen a man nei pen hong suak maw. Cih pen kei tha hong pia mahmah maw. Mun khatah kikhawm lo dingin ah i lawmte khatpeuh tawh va vak lel dingin mate. Ahih kei leh, i lawmte khatpeuh tawh ahi lona munah tangvalte ahi zong, zu ahi zong mate, khamtheih guihtheih khatpeuh ahi zongin ah gualnopna khatpeuh ah va pai leng, ei pen bangmah a man nei lo ding ve. Maw, tua ahih cianga a man neih nading munah tua naupangpa in ah a pa i a sawlna bangbanga pai a, a man neih nading munah tua a mawtaw a lak tak ciangin tampi a mat mah bangin ah eite zong i man neih nading munah i om tak ciangin tam man hang a, i om man nei lopi a, mite in ahi zong, i lawm i gual khat in zong, mite in man nei hong sak lohna munah i pai laitak na lengin zong lungkiat pah ding ahi loh lam khawng maw. Ci-in kei le kei in ah tua danin ah ka lak tak ciangin ah, aw hi mah ei, ci-in ah thalakna in ka nei a maw. Ka gennopna kei pen mite in bangmah hong sim kei in ah man nei, hong man nei sak teh ka cihna hi lo mate. In, ei zong tua bang danin ah khangnote ahi zong, nupite, papite ahi zongin ah i lawm i gual khat ahi zong, i u i nau khat ahi zong, mite khat in i mun i mual dingah hong koih lohna ahi zong, bangmah hong kisim lohna khat ahi zong a om hangin ah lungkiat pah ding ahi loh lam mate. In ah eite i mun dingah Pasian sungah i om nak leh eite pen a man nei tawntung, a manpha mahmahte hi hang cih maw. Tuni in ah a thakin hong phawksak nuam ing. In, tampi hong gen ing in ah, bangmah a kicet loh hangin ah mate, kong gennopna zong, note in ah na na khilsiam zaw dingin ah kong deih a, ka ummawh zaw a, thugenna pen, bangmah ka gensiam loh hangin ah tuni in ah hih ka genna kammal khat kammal nih pen note adingin ah phattuamna le kilamthakna ahi zongin ah, a ompik pukpah loh hangin mate, Pasian sungah i nuntakna ah i thalak nading le i nuntakna ah i thangah nading cih danin ah kei i thangahna teng maw, note tungah ang hawm sawn hing. Topan thupha ang piaksak hen. Ina mailam hun tak ciangin ah nupite zong pen thu hoihtaka i gen setset theih nadingin mate, hunpi khawng ong kipiak tak ciangin zong mate, sel sese lo dingin kei bang siam lo pipi mah, thei lo pipi mah, siam lo pipi mah mate, si hun ong kipiak tak ciangin nuam mahmah, tua khatpeuh ahi zong siate upate ahi zong khin leng pia leng zong hi ding napi in, ahi hanga ka siam loh hanga pen hun kei pen thugen khawng ka siam loh hang thugen khawng siam nuam mahmah e. An ka siam nuam mahmah hangin ah thu gengen kei leng pen siam thei lo ding kai ve maw? Ahi cianga thu gen siam nuam mahmah kai cianga kei thu gen siam lo pipi mah a mate, hun ong kipia leh gen nuam tangtang mate. Ina no a ngai a zate ina, ka deihna le ka gennopna le ka siam lohnate pen ong telsiam zaw ding, ong theisiam zaw ding ci-in ah ong ding ka hi a. Tuni in ah nupite pen bangbang ahi zongin i hihna munah, i hihna peuhpeuh ah eite in ah thanem loin mate, i pan theih zah in ah mapang in ah, i sep theih zah in ah Topa adingin ah i khutpham piaknate ahi zongin ah, i thupha singkuang koihnate ahi zongin mate, gammial adinga tukum bang zong maw, a kicial in ah i sepnate tangzaisak ding, Pasian adinga i pan theih bangin ah gam sung gam pua ci ni maw, i hih theih zah in ah mapang in ah, i hih theih zah in thungetna tawh ahi zongin na sem ding hi hang cih mate. Tuni in ah lung kihet lo in ah na hoihte i sep a hi leh a hun a tun ciangin ah thaman a ngah ding a tate, tua thaman upna Pasian sunga thaman i cih pen bang hiam cih leh tawntung nuntakna ahihnate thei in mate, Pasian ading i hih theih zah in ah i kipiaknate, Pasian adinga i sep theih banga i sepnate pen lung kihet lo a mate, i sep ding cih maw. Ken tua teng kong gen thei hi in ci ei, lungdam ei, i genkhelhna le a kilawm lopi khawnga i genkhakna a om a le note le i biak Pasian mawhmaina hong pia hen o. Hun chairman nu tungah ap ni. Zak nop ei mate. Mipi lam zong en leng tang vet lo, naupangte zong gamdai mahmah in zak nopsa mahmah hang. Topa mailam ang zasak semsem ta hen. In hun zong a tawpna lam.